tong ting tong. Perhatian Anda sedang mendengarkan Ustakdes. Bersama gue Dustin Tiffany Endeng. Jenda Munte. Wes, simpan dulu pekerjaan Anda, turunkan ekspektasi Anda, dan mari kita ngobrol tentang apa aja yang ada lewat di kepala hari ini. Wes, dan kita tinggal sendiri, Bang. Cakep banget lagi, Tin. Kira-kira sekarang ada sang pencerah. Sang pencerah. Judulnya Iya. yang tuh. Yoi, karena di antara kita Dark Knight, ya kan? Batman ya. dari kan jadi judul film kan nih. Cakep banget, Tin. Biasanya kan lewatnya di FYP nih. Pas lihat langsung, wah. Sangat pantun nih. Kok Cakep. Masuk. Oke, siapa yang kalau bukan kita sambut Ratu Aulia. Gue kalau yang cakep-cakep begini nggak bisa ngomong gue, Pak. Loh, harusnya bisa ya? Kalau yang kayak tadi tuh, ya emang rame orangnya bisa. Kalau ini langsung. Oh kayak tadi berarti syutingnya berapa kali? Kita sehari tuh memang 12 episode. Kita industri banget kan soalnya. Satu season ya. Oh, iya, Satu season. nggak pegel. Kak Dustin kok di aku batuknya sedikit. Di mana? Oh, ini langsung nembaknya deket banget tuh. Seret. Oh, Pertama ketemu Dustin kok kapan? kemarin Kemarin? waktu di podcast aku. Oh, batuk berapa kali dia di sana? Gak gitu sih, tapi kayak kurang banyak. Iya, Kurang karena banyak jauh, deh. Bang. Jaraknya kurang lebih 5 meter itu dari AC. Kalau ini kan cuma 2,5 meter kurang lebih. Ya setinggi Pandesar lah kalau Pandesar. Gak usah, ini mas, dia nggak tahu nih. Aku yakin nggak tahu kan Pandesar? Pandesar. Nggak tahu kan Wah. setiap orang punya segmennya masing-masing. Legendary. Pandesar itu kiper legend timnas Belanda. Iya. Jangan ngomongin itu. Jangan bola, jangan bola. Jangan bola. Jangan dulu lah, jadi ngobrol. Kalau gitu ngomongin pemerintah, Nggak usah juga. nggak usah juga. Takut juga ya. Satu, aku balik ke soal FYP tadi nih. Kan kamu tuh sering nongol banget di FYP banyak orang lah. Emang iya? Kalau aku sih sering sih, cuman kayaknya baru ketemu sekarang. Kayaknya emang benar-benar baru ketemu kan kita. Jenda Iya. saking ngeresponnya sama Ratu biar supaya di fallback dia follow unfollow biar kelihatan di Enggak gitu juga, enggak gitu juga. notif. Oh iya, Iya, biar start kelihatan follow ya. ini. Mumpung lagi di notice sama Dasin, gua Start follow. follow. Kayaknya belum follow sih IG. Enggak, emang Iya, sengaja. parah Tadinya udah follow. banget. Ratu belum notice kali ya. Iya gitu. Parah banget sih. Aku udah follow lo, Tin. Oh, deh. Udah follow lo, Tin. Karena kamu sudah follow, kita kasih iPhone. Bukan kontennya gitu. Bukan katanya itu mana handphone coba. Weh. Kan biar kita langsung aja gitu. Tapi emang enak sih kalau follow-followan di depan orangnya langsung tuh lebih enak. Iya kan. Soalnya Lebih nanti organik. Biasanya kalau di TikTok habis follow sama orang ada emoji yang mau dikirim apa enggak yang begini? Di DM-nya kan. Iya, Di ini DM-nya. gini, iya kan? udah. Terima kasih, Ratu. Gokil. Nah, tapi apa yang nongol di media sosial kamu tuh sama nggak sih dengan keseharian kamu? Kan ada beberapa orang ya, kayak aku nih, di media sosialku orang taunya aku marah-marah, padahal gitu? aslinya enggak. Oh. Kalau kamu ada nggak yang kayak gitu? Yang sebenarnya orang lihat aku tuh di medsos A, padahal mah aslinya aku nggak A banget, aku bisa B, C, D gitu. Apa ya? Kayaknya nggak jauh beda sih, tapi ada beberapa yang dibuat kayak kerjaan gitu. Misalnya dari segi fashion, kayak kalau kerjaan kan biasanya apalagi kayak brand gitu ya, kan dia suka matokin harus pakai baju ini ya, harus pakai baju ini. Nah aku kayak sudah pakai tank top, nah itu aku nggak biasa kayak gitu. Hari-hari aku nggak kayak gitu dan nggak pernah kemana-mana pakai tank top. Nggak. Oke, tuh guys. Bener ya guys, tadi juga pas Ratu baru nyampe, ya begini gitu loh, nggak pakai kaos, bahkan bukan ya, memang kayak begini tadi datangnya. Iya, pakai ini outer ya segala macam ya. Tapi memang kan ada beberapa brand yang memang special request, memang untuk Iya. kebutuhan untuk brand mereka. Bener, kan kayak brandnya kayak produknya misalnya body lotion ya, berarti kan harus sampai tangan gitu kan, pakainya kayak gitu. Kalau nggak mungkin kita pakai baju panjang juga kan, kalau body lotion. Lo Berarti coba dah, lu bayangin lotion ke jaket. nggak mungkin, nggak Lebih bisa. deterjen Pak, jatuhnya deterjen itu. Iya, ada sih. Gitu. Benar-benar.
aku pengen tahu dong, pas ketemu Dustin pertama kali, jujur. Harus jujur. Harus jujur. Apa first impression ketika pertama kali ketemu Dustin? Pertama kali yang baik-baik dulu ya. Berarti ada yang nggak baik nih. Baik kok, langsung kayak ini Kak Dustin ternyata baik banget aslinya. Kan biasanya kalau udah senior, justru udah senior jadi malah baik ya. Gimana ya? Ada orang yang setelah jadi senior ya karena dia mungkin udah ngelewatin fase ada kan beberapa orang yang mungkin fase star gitu kan. Star Nah kalau udah senior dia udah ngelewatin itu, dia udah nggak ngerasa butuh pengakuan lagi kan. Iya. Gitu. Tapi Dustin kayak dari awal kayak gini-gini aja. Iya ya, kayaknya ya. Dia masih kelihatan soalnya kayak humble banget. Wah, parah. Oke, Bang Jena juga tuh begitu. Iya, benar. Dustin bawa sesuatu nggak waktu ketemu? Bawa batuk. Batuk bukan. Enggak bawa. Berarti dia nggak telat. Enggak. Kalau dia telat dia biasa bawa sesuatu untuk kayak permohonan maaf. Oh gitu. Lu garang lu. Oh iya, juga. Iya. Yang gorengan apa gitu ya? Ya goreng apapun itu buah tangan Dustin selalu ada gitu. Baik kok aslinya. Yang tadi nggak baiknya? Nggak baiknya nggak ada. Enggak, hampir gue batukin kali ya? Udah dibantu Kak. Hampir gue batukin. Dibatukin. Tapi Ratu tuh pernah ketemu orang yang nyebelin. Wah. Tapi harus kerjasama nih sama dia. Oh pernah banget. Itu waktu itu di Tanpa menyebut, misalkan layar lebar, tapi tanpa menyebut judul filmnya. Iya, di syuting FTV waktu itu. Di syutingan FTV. Star kah atau tidak bisa Iya. kerjasama? Star. Wow. Oke. Terus aku tuh kayak nggak pernah sih sama orang itu. Makanya aku setiap sebelum syuting dikasih judul syuting apa, aku selalu nanya dulu gitu. Karena aku orangnya kalau nggak nyaman mending nggak usah gitu. Oh gitu. Kayak misalnya aku udah pernah nih, misalnya sama Kak Dasin udah pernah. Dan pengalaman aku buruk sama kakak. Terus aku ada syuting lagi. Sama siapa Kak Dasin gitu. Enggak usah, mending enggak usah. Oh, gitu. Nah, sama orang ini aku nggak pernah waktu itu. Jadi kayak ya nggak ada yang mikir dia gimana juga kan. Iya. Ini udah senior, nggak mungkin lah, nggak mungkin. Ya udah akhirnya aku terima, ternyata ya seperti itu. Oh, war. Belum pernah syuting film sama Dustin kan? Belum. Wah, cobain. Satu line nanti bisa berubah jadi banyak universe. Oh gitu. Enggak. Tapi Dustin ini kadang yang susah tuh, dia tuh nggak jahat. Cuman emang anaknya jahil. Jadi kalau nggak siapa mau bercandanya kadang. Kalau udah deket, tapi kalau udah dijailin sama Dustin berarti dia udah nganggap deket. Kalau sama orang baru dia masih jaim gitu. Iya. Wah, bener-bener. Makanya kamu tuh belum dijailin kan sama Dustin? Belum. Berarti belum deket lo, Pak. Ya kan ini baru 2 kali juga baru sih. 2 kali, Pak. Baru 2 kali. Tunggu nanti ketiga kali. 3 kali ya. Ada ya, dia tiba-tiba bilang aku telat nih, terus dia nge-Sherlock masih di Bogor. Dan beneran Sherlocknya tuh dia ngedit nggak tahu pakai aplikasi apaan, bisa kayak gitu dia. Oh itu bisa kalau handphonenya ini biasanya bukan iPhone. Apa tadi itu namanya? Apa tuh namanya, orang lu pernah gituin gua? Kadang Gemini juga sekarang bisa, Bang. Gemini gue nih maksudnya. Enggak, bukan zodiak Gemini. loh. Bukan zodiak. Enggak, sekarang Gemini AI bisa lo, misalnya seakan-akan kayak gua kemarin ntar bocor gua. Gua lagi di Cafe Verde. Iya. Di spill lagi Cafe Verde. Dia ngaku lagi di Cafe Verde di luar negeri. Kalau mah dia lagi di Indonesia. Iya. Orang pada percaya, tapi karena saking bagusnya itu tempat. Gila ya. Lu juga nggak nyangka ada di Indonesia sebagus itu. Yes. Emang di mana? Wah, ada itu di. Enggak mau kasih tahu. Udah lewat ini, nanti tayangnya udah lama sih. Oh iya, betul. Pelit banget sih. Ada pokoknya di kaki pulau kaki suatu pulau dah. Itu bagus. Pulau Seribu. Bukan, seberang pulau kita. Di Sulawesi lah ya. Iya. Di kaki Sulawesi. Masih nggak mau ngasih tahu. Kenapa takut rame nanti jadinya nggak asik Ya lagi. biarin dong Kak Dustin, berarti itu Oh itu iya. rezekinya lewat Kak Dustin. tuh. Tempat jadi rame. Destinasinya itu keren banget, Bulukumba. Bulukumba guys. Ini pembahasanku. Jadi Dustin bukan di Cafe Verde. Di Bulukumba. Berarti nanti Kak Dustin kalau kesana lagi, se-RT pun bisa tuh jadi gratis. Kan ada spill. Oh iya bener. Kan? Kita Waktu se-RT itu- loh, Pak. Waktu itu kerjaan nggak, endorse nggak? Iya gawean itu. Oh ya udah, emang udah di spill berarti. Harus di situ. Iya. Pak, pertama kali lu
tahu Ratu, lu taunya dia apa? Influencer. Oh, apa TikTok. enggak? TikTokers. TikTok. Iya, oh iya. Karena kan ternyata Ratu juga dia main series, Yoi. main syuting-syutingan juga. Nah kalau Ratu sendiri pengen dikenalnya sebagai apa sekarang? Kalau sekarang aku pengennya dikenal sebagai aktor. Yes. Ini kita circle aktor nih. Tapi aku tidak akan menghilangkan jiwa tiktokers aku juga, maksudnya. Karena mengawali ya. Iya, dan aku nggak akan melupakan aku lahir di mana juga nggak aku. Itu Yes. dia yang penting ya bang ya. Cuman kan untuk saat ini aku pengennya dan seterusnya, amin, dikenalnya pengennya jadi aktor gitu. Karena mau grow orang Iya setiap itu dong, benar. tahapan. Dan ini posisinya ada yang lagi reading juga nih saat ini. Sekarang insya Allah kalau jadi Oh, Ratu ya. tanggal berapa Kak? Nanti ya? Iya, 5 awal. Agustus. Layar lebar atau series? Film. Layar lebar. Oh. Gokil, IMAX nih. Odyssey dong. Odyssey. Odyssey dong. Odyssey. Pokoknya layar lebar ya tadi. Odyssey mah layar lebarnya lebar banget pakai IMAX. Iya, antara kepotong sama enggak. Yes. Antara kepotong sama enggak, gokil. Berarti, nah itu posisinya kalau kayak gitu berarti siap yang namanya kayak dioper kemana-mana gitu ya? Maksudnya dioper gimana? Bola kan ya? Enggak, misalnya Bola kan ya, kamu misalnya main di daerah Sumba, kamu main itu udah Oh, pasti maksudnya syuting? persiapannya. Oh iya, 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 iya. Ada gak hal yang emang anjir kalau kesini gua harus penting nih, misalnya gua harus bawa ini nih. Kalau enggak misalnya kayak bawa makanan tersendiri kayak Ratu Kayak gitu. bawa Berarti di sambel. gunung. Kalau di gunung tuh harus bawa sesuatu gitu maksudnya. Yes, Bawa apa ya? dulu sempet gak? Yang Sempat gitu? pernah, tapi kayak Makanan TNI. enggak. Ransum. Maksudnya ransum, Iya, ransum. gitu. Enggak nginep waktu itu, jadi kayak cuma cemilan-cemilan aja, dan di sana kan juga ada kantin kan? Ada tukang jualan kan? Warung yang itu, warung kayu. Iya, nah tapi mungkin maksud Dasin kalau misalkan syuting kayak di pulau sendiri, sementara ada orang yang udah biasa makan sambel, Yes. dia bawa sambel tuh biasa. Yang harus aku bawa banget kan? Iya. Iya. Nggak ada sih, aku mau Apapun makan. Aku mau makan. Sama kayak lu Pak, yang penting ada telur dadar kan kalau lu. Bener. Oh, kita geng telur dadar. Karena mau diolah apapun udah kayak gitu Iya rasanya. benar Enak. benar. Itu Benar the benar best benar. deh. Enggak, kayaknya emang telur mau dibawa berapa banyak butir pun telur tuh bisa diapain aja nggak? Yes, benar. Bisa direbus, bisa diceplok, dadar, bisa dibalado gitu loh. Bener. Betul. Dan toh kita makan dia lauknya satu doang dia udah enak aja ya. Banget. Parah. Iya, iya. Gokil. Bener Oh, sih, geng telur kita ya. Geng telur. Iya. Tapi kayaknya telur dadar tuh makanan paling universal sih Pak. Oh, iya Iya sih sih. Telur ya mau di Tapi aku tuh scramble nggak gitu. pernah ngerasa bosan sama telur. Ya, iya, karena dia itu adalah salah satu dispesialkan. Hah? Karena biasanya kalau nasi goreng spesial ada telur. Iya, spesial pakai telur. Kalau Spesial martabak telur spesial telurnya ditambah. Benar. Oh iya bener makanan sih. dispesialkan Iya dia. lagi. Bener-bener. Gokil. Baru kepikiran bener-bener. Iya kan? Dispesialkan. Iya, iya, iya. Berarti kalau gua manggil lu telur, lu Spesial. spesial. Oh iya bener. Dustin telur. Kan begini bang. Oh ya, di Instagram juga pernah memecahkan rekor like terbanyak kan? Siapa? Butir enggak foto telur doang. Ini. Oh iya. Emang iya? Iya. Pecahan telur gini. Enggak, telur doang di Oke. foto itu like-nya terbanyak. Covid itu, teman. Hah? Berapa itu? Like-nya berapa juta? Oh itu tuh 55 juta. Kak, udah ada Kak tadi. 5 tuh, buat ini doang 55 juta. Sampai si Instagram pusatnya aja respon. Oh gila banget. Instagram pusat ngerespon. Buat begini doang, Mas. Wow. Like itu by 37 buat begini juta. ya doang maksudnya ya. Gila banyak banget. Artinya kan Berarti beneran ini paling universal, makanan paling Ya udah Kak universal. Davin sekarang fixnya sambil pegang telur. Oh, gini. Boleh juga sih Pak jadi branding. Ya kan? Dan itu posisinya berarti kita tahu dia sekalian survei orang yang menyukai telur di dunia 37 juta orang. Tuh Itu yang 55 juta sekarang. Oh, naik 55 lagi. juta. Di 2019. Wow. Sekarang bisa nambah Tin. Bener. 70 juta. Itu yang main IG. Nah, kita sebagai pecinta telur udah nge-like belum nih? Belum. Gua belum. Lalu mau Like deh. pecinta telur. Buat nambahin. Nggak usah dicari Pak.
itu postingan 2019 carinya kayak gimana? Nambahin ntar, nambahin. Biasanya ada bang linknya gitu kalau di Nggak usah, Pak. Nggak usah. Telur nggak butuh validasi segitu juga. Dia mau survei orang di dunia berapa orang sih yang menyukai saya gitu. Enggak juga sih. Oh enggak. Ya oke, batuk pertama. Enggak, ke pertama. Udah beberapa kali tadi. Dihitung lu, Pak. Enggak, dia orangnya main di detail emang. Iya. Lah cewek kan detail kalau urusan cowok. Oh. Lu kesalahan lu berapa tahun lalu juga dia bisa. Benar. Nah, ngomong-ngomong detail, ada momen syuting yang inget entah lucu atau malah trauma banget sama momen itu. Di mana di syuting? Sama Lokasi. syuting. Yang bikin trauma belum ada sih, alhamdulillah. Nggak ada. Yang lucu? Kalau lucu banyak banget di luar set. Oh, itu biasanya Ya bisa- sama teman-teman paling ya sama case-case lain gitu. Nah, Lucu-lucu. kayak macam misal contoh. Contohnya dikira pura-pura tidur, tapi bukan aku ya. Misalnya Kak Dustin pura-pura tidur, dikiranya dikiranya pura-pura tidur, ternyata tidur beneran, dikagetin marah. Tapi itu lucu padahal gitu. Sebenarnya gitu. Oh itu Dustin banget sih. Emang iya. Pura-pura tidur tapi tidur beneran. Oh, emang iya bang. Yang kita meeting sampai malam. Oh. Lo ngantuk kan lu? Enggak, bahkan gue di podcast. Di podcast ya. Kita pernah podcast ngobrol rame. Tidur beneran tidur. Awalnya dia memang gua tahu lu di situ pura-pura tidur awalnya. Iya. Karena dia kayaknya udah habis topik dan udah ngerasa udah nggak ngalir nih obrolannya. Dia pura-pura tidur awal dan ternyata dia ketiduran beneran di situ. Ketiduran di set beneran. Beneran. Ketiduran Nah, beneran. tapi itu kan berarti di mata orang-orang lucu kan pasti. Lucu kalau orang kita ketawa-ketawa dan dia nggak bangun. Kan, iya. Wah, tapi kan saking terlelapnya karena kena AC, udah gitu duduk ya kan ya pewe. Lagi kerja Pak, tapi Pak lagi kerja. Iya. Tapi Kak Dustin kalau lagi tidur batuk masih. Sampai ini kita mulai. Ini menarik. Ya, pernah gua dan kaget. Pernah pas lagi ini tiba-tiba batuk keluarnya kan responnya kan kita nggak ke setting apa gimana ya. Iya. Batuk dan kaget. Bangun segala macam begini 3 detik 5 detik tidur lagi gitu akhirnya. Sempet. Jadi kaget sendiri gitu ya? Iya. Gitu. Itu kan pas ada gua Pak. Sempet bang ya? Jadi Dustin nih punya salah satu Ambulan. Panggilin ambulan. Dia tuh tidur nih. Dia bisa nih jam-jam 3 subuh kayak kebangun dari tempat tidur duduk. Lihat kanan kiri tidur lagi. Nah ini gua kagak sadar tau. Oh, itu lu nggak sadar? ngelindur berarti namanya. ngelindur. Ngelindur. Atau jangan-jangan bukan lu kali yang gue lihat ya? Wah gila lu Rogo Sukmo. Rogus. Ratu penakut nggak? Nah. Jujur iya banget. Tapi pernah main film horor belum? Belum. Ini yang sekarang nih maunya Kesananya yang mau jalan genre. tuh horor. Wow. Aku juga deg-degan sih. Tapi gak apa-apa itu jadi menantang adrenalin ya, challenge juga kan. Enggak, takut aku kalau yang kayak gitu mah. Iya, apalagi kalau sutradaranya maunya realis tuh kayak kita dibiarin sendiri di ruangan. Nggak mau ah. Biasanya kan nggak mungkin tinggal sendirian bang. Kalau pengen adegannya seril mungkin ada tergantung treatment sutradara. Kalau sutradara pengen dapat emosinya senatural itu bisa jadi. Wah, ini bagus buat Ratu nanti. Mungkin bisa jadi masukan buat sutradara kayak gitu aja. Ya, tapi kan Demi Allah jangan, demi Allah tolong aku, jangan ya. soalnya terakhir aku syuting horor kita di bunker bekas Jepang gitu, tentara Jepang di Pangalengan, Ujung Genteng. Lokasi itu warga sekitar aja nggak berani main ke dalam. Kita di situ. Au, terus pasti ada ya? Banyak banget ya? Ada beberapa kejadian lah, kayak tapi nggak pernah bener-bener sendiri sih case-nya. Iyalah. Makanya kan tergantung treatment sutradaranya apa. Iya. Tapi kalau misalkan di challenge sama sutradaranya, bisa sutradara nggak langsung maksa, nggak kamu harus sendiri. Gimana? Boleh nggak kamu sendiri? Berani nggak gitu ya? Aku nggak, aku langsung enggak, Bu, Pak, gitu enggak. Wow. Temenin gitu minimal. Ntar ditemenin sama Setan. ekstras yang setannya. Ekstras tapi kan ekstras. Iya, aku takut banget. Berarti film horor nggak nonton dong? Nonton kalau film horor. Berani aku kalau film horor, tapi kayak misalnya Kak Dustin ceritain
kalian berdua deh sekarang nih ceritain yang horor-horor. Gak bisa aku, Oh, bisa. takut. Tapi kalau nonton aku suka. Aku visual malah suka. Sendiri bisa. Gak bisa. Oh, harus. Tempat ini tuh Nggak, udah. Diam, nggak usah. Coba. belum selesai Ratu. Jangan. Sebelumnya kita jangan. podcast di sini. Demi Allah. Ya, Kita podcast di emang sini. tahu kalau itu. Usahakan dengar sampai usai. Nah, itu sebenarnya Iya, ide. benar. Usahain dengerin sampai selesai. Benar. Oh berarti dia kalau nonton ya banyak sih. Banyak orang juga yang nggak mau dibikin patah hati tapi senang nonton film patah hati. Benar. Iya. Iya kan. Pada akhirnya ke bawah genre itu ya, Bang ya. Yes. Kalau gue lebih takut film yang thriller yang Wah, sadis-sadis. itu thriller. Aku suka Oke. banget. Nonton Obsession udah dengar. Nonton. Wow, keren ya. Bagus. Tapi dia nggak ngerti ini. Ah, Apa yang satu lagi temennya? Ini Backroom. udah. kagak ngerti gua. Tapi itu jujur emang bertanya-tanya sih. Gua Sumpah aku nggak paham dan sebenarnya aku suka banget film yang bikin mikir aku suka. Enter tuh ya, setelah Iya. itu jadi bahasan. Iya. Tapi ini kayak bener-bener bingung tau. Backroom ya. Iya. Sosok mau plot twist tapi dia nggak kan. Nggak ngerti. Kayaknya karena kita nggak ngikutin series YouTube-nya Pak. Oh, Emang ada? Dia punya series Oh. gitu. Dan yang pengikutnya paham. Gue juga nggak paham soalnya karena gue nggak ngikutin. Oh, tapi lu sempat nonton Backroom. Udah nonton. Bingung. Bingung. Sama ya? Bingung Terus kan? gue baca-baca kan gue cari tahu. Oh ternyata ini memang udah ada sebelumnya tuh udah ada seriesnya. Iya yang benar. jalan. Aku sih ngenanya kalau yang backroom itu kita punya kalau punya trauma itu pasti nggak akan pernah hilang. Iya. Kalau ada Oke. trauma Simpel. baru ditambah jadinya bukan diganti. Oh iya Trauma iya. yang kemarin masih ada jadi kita nggak jelas nih otaknya kemana. Nah itu Pikiran- benar tapi. Iya kan? Itu benar. Makanya mukanya diberantakan. Oh, iya, Ruangannya jadi pada miring, pada kesana kesini gitu-gitu. Kayak memori yang kesisa-kesisa tuh Iya. nempel-nempel semua. Kayak Ini gitu. benar-benar karena gue baca Ya. begitu. Yang terakhir tuh ya, yang di ruangan itu ya ada orang-orang banyak. Itu nggak jelas demi lu serem banget tapi tahu Iya. itu. Kayak yang makan nasi dari perut gitu kan. Yang Yang ngambil roti ya jadinya. Iya, yang Iya. kayak roti gitu diambil. banget ya. Ngomongin trauma, pernah ngalamin, nih kita gabungin nih trauma sama obsession. Pernah ketemu orang yang begitu obsesi banget nggak sama Ratu yang bikin kamu tuh sampai jadi kayak trauma gitu? Enggak. Pernah ketemu orang yang obses banget? Obses Biasanya ada sih kalau cewek mah. kalau cewek lagi paling kayak fans paling. Cewek tapi? Iya, Oh, fans sampai banget sama ngirimin aku. sesuatu ya? Iya, parah banget kayak kalau aku sama fans lain tuh dia cemburu gitu-gitu. Hah? Iya benar. Cewek? Iya, cewek. Oh, gitu ada. Iya. Gokil. Tapi enggak itu ya, apa sih kalau yang cewek sama cewek? Oh, bukan. Oh ya, bukan cewek beneran. Iya, yang memang Tapi kan ada obses. beberapa fans yang rasa memiliki Iya, bener, idolanya gitu kan. benar. Dasin juga ada Tapi cewek aku juga. suka sih. Dasin juga ada cewek kan? Cewek. Yang sampai ngirim-ngirim gitu. Ada. Yang Dita nggak tahu nih kan? Ada. Kasih tahu Pak sekarang. Yang main Spiderman siapa? Cewek. Anjir Zendaya. Ini mah lu yang mau bisa sama dia. Iya, iya. Nggak, tapi kalau segala macam perihal kayak gitu-gitu istilahnya antara apa tuh kita menghargai effortnya dia ya. Iya benar. Yes. Dan aku jadi ngerasa aku dicintai aja, disayang sesayang itu aja. Sampai misalnya abis premier biasanya dikasih pisah 1 meter ya di depan backdrop ya. Kenapa sih kalau aku cintamu tuh aneh-aneh gitu loh, Tin? Kenapa pizza sih? Oh enggak, biar bisa sharing. Enggak. Oh gitu, ke case lain. Oh ini kode, jadi teman-teman kalau besok Dasin ada premier filmnya Iya. dia, kalian berkesempatan datang dan kalian mau ngasih sesuatu, udah di spill nih sama Dasin nih, Pengennya pizza 1 meter. 1 meter. Itu kan, itu kan, suruh bantuin. Enggak kirain sampai sebegitunya enggak ya? Enggak. Enggak, Bang. Enggak sampai sebegitunya. Tapi kayak ini sih bunga yang gede. Kalau Ratu Oh iya, bunga. itu kayak orang wisuda ya. Iya. Gokil. Enggak, yang dikasih bunga nggak harus wisuda juga sih, Pak. dia wisuda. Nggak harus wisuda sih. Iya, kalau itu adalah ucapan selamat aja ya. Selamat ulang tahun, selamat graduation, Hampers. Iya, bisa. Atau cewek malah seneng dikasih bunga, nggak ada momen apa-apa Pak. Iya, Kasih aja. kayak, kenapa nih? Oh, apapun itu ya. Lo pernah ngasih ke Dita nggak sih? Bunga ya. Bunga sempet gua. Sempet, berarti baru sekali berarti ya? Sempet Kalau beberapa sempet ya? ya. Itu, itu gue tahu yang lu dikasih bunga sama orang terus lu kasih lagi ke bini kan? Kagak gila.
Ya, berarti emang ternyata cewek apa namanya suka dikasih bunga walaupun tidak ada momen apa-apa. Justru itu lebih spesial buat mereka, Pak. Dia akan bertanya-tanya, wah kenapa gitu kasih? Iya. Bener. Itu telurnya 2, Pak. Spesial banget. Oh, double telur ya. Yes. Bunga kan udah spesial. Yes. Nggak ada momen itu lebih spesial lagi. Gokil. Karena berarti dia lagi benar-benar ngerasain cinta nggak sih Kak ya? Oh iya, lagi berflower. Langsung. Kayaknya aku lagi sayang banget sama kamu jadi kayak pengen ngasih bunga gitu. Itu bercahaya-cahaya Iya. banget tuh wajahnya Ada langsung. gak sih yang tiba-tiba, apa gue tinggal di sini gitu? Hah? Maksudnya? apa? Maksudnya apa? Negara berkembang. Jadi kita kasih bunga ya, sang pasti ya. Ratu lu udah ngomong negara berkembang, Ratu masih mikirin. Aku belum nyampe Tuh, jokesnya. kan. Oh itu ya, tapi akan memikirkan ke situ gak? Wah, gue di Indonesia emang wajar dikasih ini, berarti simbolis gitu. Karena negara berflower. Ketawa aja nggak usah ditutupin, ketawa aja nggak apa-apa. Ratu, Dustin tuh jarang ngejelasin jokesnya tau. Ini dia udah ngejelasin. Aku lu udah juga- ngerti. Iya. Tadi aku tuh udah bilang gini Kak di sama manajer aku. Batu dulu aja nggak apa. Oke. Nah, udah. Oke. Tadi aku sebelum syuting aku bilang gini, Kak, nanti aku bingung kayak kalau Kak Dustin nanya, Kak Dustin sama siapa? Nanti aku takut jadi kayak orang bingung di sana gitu. Oh, Nah, tapi kamu tenang aja. Yang bingung, Dia aja ngomong dia bingung sendiri. yang bingung sama jokesnya Dustin tuh banyak. Oh, iya? Kamu nggak sendiri. Oh. Jadi tadi dia cuman mengasosiasikan ngasih kembang dengan negara berkembang. Nah, ntar sampai sini dulu. Habis ini enggak. Gak apa-apa. Kamu nggak harus paham sama Iya, jokesnya sabar, Dustin. sabar. Aku ngerti. Jadi Kak Dustin misalnya ngasih contoh ada orang yang mau ngasih bunga tapi nggak bunganya, tapi negara berkembang gitu. Coba. Jadi Sabar, gak boleh emosi tau. Emosi. Katanya konten doang marah-marahnya. Iya. Iya. nggak boleh emosi. Karena aku udah terbiasa ngadepin jokesnya dia yang Oh, iya. semenjelimet itu. Oke. Ini namanya negara berkembang pasti banyak kembangnya. Oh. Jadi kalau dikasih kembang, oh namanya di negara berkembang banyak kembang. Oh. Ngerti kalau ini. Ngerti kan? Din, tapi dia nih orang Karawang Sunda dong. Sunda. Kita kasih jokes Sundanya punya Dustin yang legend. Coba. Oh, aduh anjir yang Bang, gimana yang ini? Nih, Gua aja lupa untuk itu. ini ada jokes. Gue aja lupa. Apakah kalau dia orang Jawa Barat dia akan ngerti dengan jokes ini? Oke. Ini ada kobokan. Kobokan. Air kobokan di meja. Waktu itu kita lagi podcast juga nih, ada kobokan. Terus dia bilang, Bang nih, abang-abang orang Sunda bingung. Hah? Maksudnya? Dia nunjuk kobokan Ini nih. kok bukan. Ini ada kobokan nih. Nah, dia bilang, nih ada abang-abang orang Sunda bingung. Ada orang Sunda. Abang-abang orang Sunda bingung. Ada abang-abang orang Sunda bingung. Yes. Gara-gara kobokan. Jokesnya cuma itu. Apaan Di sih? dalam ruangan itu tuh rame nih orang segini nih. Semuanya diem dong. Semuanya diem. Tapi aku bisa nebak waktu itu. Apa? Kobokannya di mangkok. Oke. Kan yang mangkok. Sebenarnya udah dijelasin nih mangkok. Heeh. Mangkok. Iya mangkok. Ya. Abang-abang orang Sunda, mang. Mang. Kalau Mang. bingung, kok. Jadi mang. Jadi mangkok. Kok ini dia gila. Gua kaget sih kalau bisa yang nebak-nebaknya. Gue bisa nebak. Kayak, Mang, kok bingung kan? Mang, ada orang Sunda. Kok kenapa? Mangkok bingung gitu ya. Iya, jadi bingung ya. Coba ulang. Sekarang kan aku udah ngerti nih. Iya. Gara-gara sama mangkok nih. Iya. Kan ada kobokan. Kobokan. Kobokannya di mangkok. Kobokannya di mangkok nih. Iya. Ada abang-abang bingung. Nah, dia bilang, Bang, abang-abang orang Sunda bingung. Bang, ada Enggak, ada abang-abang orang Sunda bingung. Nah. Abang-abang orang ada abang-abang orang Sunda bingung. Sunda. Ya. Mangkok. Demi Allah, aduh takut cepet tua deh. Tapi enggak. Jokes Dustin enggak semua orang harus relate. Oh, gitu. Ya. Nggak semua orang harus relate. Bisa dibicarakan kapan saja. Karena komedinya dia adalah ketika kita nggak ngerti tapi kita ketawa. Itu justru istimewanya seorang Oh, Dustin. iya. Makanya gue suka jokes-jokes trailer. Setelah itu kan akan dibahas sama orang ini. Kalau gimana film sih, trailer beda. kan setelah nonton
orang ngomongin. Yes. Jadi kalau abis Dasin ngejokes, nanti kamu di luar akan nanya lagi, bang emang jokesnya Dasin tuh yang tadi gimana sih? Iya. Oh iya. Gitu. Jadi pembahasan gitu ya. Betul. Oh gitu. Iya. Dia lagi ngomongin jokes, tiba-tiba bisa ngomongin lampu nih. Wah, Coba Bang, deh. karena ini kita lagi cerah banget Bang ya. Di studio ini Bang, saya tahu nih letak air di mana Bang. Ya kan ya? Oke. Ini berkat apa Bang? Lampu. Lampu dari? Nanlah. Langsung built-in. Oh gitu. Iya, ini langsung bisa dipegang nih Bang. Coba kalau gelap nggak, gue nyari air nih. Iya, Gua nyari air di bener. sini. Susah. Ternyata dipegang kamera, ya kan? Bener sih. Kelihatannya soft banget ini built-innya masuk ya, padahal mah kasar banget. Itu banyak tuh. Bang, bener-bener ya bisa mencerahkan suasana. Betul. Buat kita jadi oke. Kita sih tahu bahwa memang Ratu tuh memang udah cerah Pak begitu masuk. Tapi dengan adanya non-light, kita yang tadinya kurang cerah jadi ikut cerah juga. Oh, nah kayak gitu Kak Dustin coba. Coba Kak Dustin. Nah, kita dengan adanya Ratu masuk dan adanya Bang Jana masuk, kita nggak akan jadi ngeblur. Karena kita sudah difokuskan dengan kecerahan dari non-light. Gila, Bang Jana jilat-jilat. Itu tapi masih agak lancar, belum lancar. Oh, agak-agak. Masih agak. Rotu-rotu lah. Rotu lancar. Bener. Gokil Bang. Minum ya aku. Boleh. Wah belum Silakan. ditawarin lu parah sih Pak. Yang penting udah dibukain sama diputar tinggal Oh iya, makasih ya Kak Dustin. Gila. Iya. Dustin orangnya act of service banget ya. Bener. Kalau bisa bilang apa nih Bang? Iya act of service. Enggak. Aduh lupa gua ya. Love language-nya act of service. Enggak, ini bukan physical touch. Putri malu. Putri malu. Kenapa Putri malu? Peka dia, dipegang dikit langsung set ada respon. Oh, cowok peka. Itu. Cewek seneng tuh cowok-cowok yang peka Pak. Bener ya? Bener. Iya. Pantesan Kalau itu Bang Jenda A-nya pindah ke depan. Hah? A-nya pindah ke depan. Apok. Jadi Ratu tugasku di sini adalah mentranslate jokesnya dia. Jadi aku harus bisa nangkep nih, Dasin tuh mau arahnya kemana. PR ya. Iya, tapi no pressure. Kadang memang nggak bisa kita tebak kan. Cuman dia yang punya jokes itu. Kacau ya Bang ya. Lah kacau orang kau yang bikin kok. Kacau. Oke, back to topic ya. Asik. Back to topic. Asik. Nah, kalau misalnya dari Ratu ini maksudnya semua jenis yang sosial media enggak ada sama sekali nih. Nah, kira-kira kamu bakal ngelakuin apa? Nggak ada nih. IG nggak ada, semua yang nggak ada. Orang-orang emang udah pada nggak main apa-apa, jadi ngapain? Oke, aku paham. Oke. Cepat belajar Ratu. Iya, paham. Tapi enggak, sebenarnya di sana tuh pertanyaannya cuma sedikit ya. Benar tadi Kak, kata kamu Kak benar. Jadi panjang ya. Yes. Jadi aku harus gini, gitu dengerinnya. Kalau di dunia ini sosial media Wah, nggak ada nggak sama ada sekali. banget gitu, nggak ada. Aku ngapain? Iya menjadi ini aja. Kayak berarti aku kalau umurnya 22 berarti lagi kuliah. Oh, kuliah. Kuliah semester akhir. Oke, terus kamu bikin skrip ya? Gimana? Skripsi. Kok bikin skrip? Sorry, Kenapa kamu- jadi Jadi script penulis writer? gue iya. Kamu besok bikin skripsi ya? Terus gimana? Nggak boleh ngetik? Kan nggak ada internet dan lain-lain, nggak ada komputer. Kan tadi media sosial bilangnya. Internet berarti komputer masih ada? Lah kenapa kau jadi nambah-nambah nih situasinya nih? Kan media sosial kan. Iya. Berarti skrip di Oh, chat, sekarang di- mungkin maksudnya Dasin kita kerucut. Karena teknologi. Tidak ada internet, tidak ada media sosial. Kamu bikin skripsi ya? Ngakalinya pakai apa gimana? Nah, berarti kayak Aduh bingung deh. Ya berarti kayak zaman dulu nggak sih? Berarti nggak ada internet aja udah. Berarti nulis. Nulis pula sebuku. Iya nggak sih? Ya, iya, Atau orang ya zaman gimana? dulu. Kan nggak ada lagi. Kalau orang zaman dulu pakai mesin tik, Pak. Nah tuh itu bisa Ya, jadi. mesin tik. Oh iya mesin tik, benar. Bisa jadi. Benar. Typo 1 ulang awal tuh. Iya benar. Iya nggak bisa dihapus kan? Tinta kan langsung itu. Iya. Sebelum ada mesin tik pakai batu, Pak. Oh iya. Cuman angkatan dia bang,
ini enggak apa ada masa-masa kecil mainan tradisional enggak berarti? Ngerasain enggak? Apa kayak apa? Congklak. Main. Bekel. Main. Oh, main. Karet main. Oh, main. Iya main. Berarti ya Gangsing main. masih ngerasain, Pak. Iya Mas. Iya. Kalau Dustin dulu Emang kamu ngerasa tua banget ya? Mana? Kenapa sih harus nanya kayak gitu? Oh enggak, karena karena merasa di zaman ente ya udah enggak ini lagi, udah enggak relate hal-hal kayak gitu. Relate kok masih? Oh, masih. zamannya kecil Dustin soalnya nggak main itu dia. Oh dia main apa? Dia kejar-kejar badak dulu, Pak. Bukan badak yang ajar ya? Iya. Mancing aja kok zamannya masih begini. Trak, Oh ditusuk? trak. Iya, masih gitu-gitu, Bang. Oh, beneran? Kagak. Tapi memang beda jauh. Menurutmu Dustin umurnya berapa? Kadang sih nomornya 3 ya? Coba kalau dari Raut berapa? Raut. Itu apa sih? Rautan. Oh iya, benar. Serutan ya? Serutan. Dari muka 29 mau ke 30. Gokil. Kamu tuh terlalu lembut hatinya Ratu. Lah, Kamu aku terlalu tadi baik. ngomong antara 30 sama 40 sebenarnya. Itu mendekati. Mendekati dong kalau 30 mau ke 40 mendekati Wah, dong. jauh gila. Banjir dah. Kalau kita di 34-an. Oh, kamu 34. Banjir? Kalau dari Raut juga? 40. Bener nggak Bang? 40. Mendekati. Mendekati. Oh, berarti hampir. Udah nggak usah di-spill lah. Nggak usah di-spill. Rotu. Rotu. Oh gitu. Tapi kalau di apa sih di karakter film gitu ya? Cocoknya kayak emang yang kayak gini. Muka-muka kayak gini tuh kayak ciri khas berkarakter. Karakter komiko bisa kayak gitu. Nah, kalau misalnya Ratu Sutradara, beliau ini cocok jadi karakter apa? Kalau Jenda? Apa dulu genrenya? Kita kasih 3 genre, Pak. Oke. Drama keluarga, Oke. komedi sama horor. Kalau keluarga bapak-bapak brengsek. Wow. Tapi kalau ada sutradara atau PH yang lihat ini, I'm ready for that. Itu. Aktor harus bisa. Aktor harus bisa. Oke, kalau komedi, Kalau komedi tetap bapak-bapak brengsek. enggak, bapak-bapak yang bapak-bapak tapi kayak yang polos banget, kayak ternyata kosong gitu. Oh. Masih belum bagus ya. Oke. Tapi I'm ready for that. Tapi itu lucu banget. Iya. Kan komedi harus lucu dong. Betul. Iya kan? Oke, kalau horor jangan bilang kuntilanak. Kalau horor jadi Nih, tunggu. Gue transfer. Apakah kita sama? Nih, gue ngasih tau Pis. Gue akan ngebisikin di Kafis apakah akan sama. Yap. Horor. di horor. Iya. Di horor ada apa sih? Aku kan belum pernah. Ada hantu, ada pohon-pohon, ada pemeran bisa jadi bapak-bapak juga, ada dukun, ada ulama, ada pendeta kalau horor eksorsis. Nah, dari yang itu cocokin yang mana? Dari yang antara yang disebutin tadi. Atau kamu punya referensi sendiri juga nggak apa-apa. Aduh. Dukun. Wah, bener. Demi apa? Aku udah bisikin sama dia. Gila, kita emang Iya. keren. Ini ilmunya Om Deddy yang gue pakai. Mind transfer. Anjay, kayak gitu ya. Dan ternyata udah bisa jadi sutradara juga nih. Bisa milih-milih pemain Ya berarti gitu dia respect sih buat Ratu, berarti ketika dia ngejalanin proses syuting dia belajarnya nggak hanya menjadi karakter, dia belajar proses syuting juga. Iya. Belajar gimana beradaptasi dengan yang susah itu kan sebenarnya syuting tuh bukan menghafalnya Pak, justru beradaptasi dengan karakter lawan main, karakter kru, sutradara. itu sih, bener. Kita ngerasa udah bagus, sutradara bilang enggak belum lagi. Itu yang susah sebenarnya. Respect. Hal teknis juga ya.
pakai kamera 35 atau 55. Gue selalu nanya sama Lensa. iya lensa. Ini lensa berapa bang? 55, 35 gitu. Ya karena sesuai jarak ya. tapi sebenarnya kalau di Indonesia yang gue tahu nggak semuanya wajib tahu lensa, wajib ngerti lensa. Tapi kalau tahu itu nilai plus karena bisa semakin kita tahu lensa, oh ini lebih close up berarti gue emang di sini ekspresi gue dipakai Harus banget. kelihatan banget ya. Gitu. Itu nilai plus. Ada gitu aja bang yang mau ditanya. Iya. Wah, ini dari tadi Ratu kita tanya tentang dia dari TikTok, sekarang akhirnya mau maksudnya lembahnya ke aktor ya. Sampai yang benar-benar terakhir juga hal-hal yang pernah kejadian lucu atau trauma juga kita udah bahas ya bang ya. Dan kita masuk ke yang namanya dus tes. Kita mau apa? Nah, ntar kamu cukup jawab dengan cepat. Oke, yang pertama dari gue apa dulu bang? Lo aja pak. Oke, ini untuk pertanyaan Ratu yang pertama. Kalau nyamuk tiba-tiba vegetarian, dia makan apa? Nyamuk makan jadi vegetarian, dia tiba-tiba makan Kalau apa? nyamuk tiba-tiba vegetarian. Tadi gini kan hasil nanya. Gimana sih? Kalau nyamuk vegetarian dia tiba-tiba makan apa? Pertanyaannya adalah kalau nyamuk tiba-tiba vegetarian, nyamuk makannya apa? Yes. Nyamuknya vegetarian. Nyamuk makannya apa? Istilah nyamuk nggak suka darah. Aslinya apa dia makannya? Darah dong, Kak Darah. Dustin. Darah berarti kan masih ada bagian di daging ya. Berarti dia sebenarnya herbivora. Nyamuk itu. Daging karni pak. Sorry Herbivora. karnivora. Ya. Nah, dia jadi herbivora tiba-tiba. Makanya apa? Nyamuk. Makannya berarti apa ya? Dia tidak lolos dalam jawab cepat pertama nih pak. Nah, Oh ya harus cepet ya? Ya kamu jawab aja dan memang nggak harus benar. Dipikirin nggak kan? ada Nggak benar harus ada benar. salah. Karena ini pendapat kayak esai jawaban. Oh iya iya. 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 Apa ya? Demi Allah nggak tahu. Kalau nyamuk jadi vegetarian dia makan apa? Iya lagi demi Allah di otak aku itu. Kangkung. Kangkung. Soalnya aku ini suka banget kangkung. Sama lagi kita. Jadi aku sama kayak nyamuk. Enggak dong. Nyamuk kalau makan kangkung malam nggak bisa begadang nih pak. Ngantuk dia. Ngantuk tuh Iya. gitu. Ngantuk, Pak. Katanya seperti itu kalau manusia udah makan kangkung, habis makan kangkung biasanya pengen tidur gitu. Karena layu kan. Jadi pengen Enggak makan juga, bukan karena layu karena direbus. Bayam juga kalau kau rebus juga. Kau masak layu. Magnesiumnya tinggi. Oh, Magnesium tinggi. Duh, nambah dosa gue ngelawan orang tua nih di sini. Yang mana? Tapi ngomong magnesium tinggi berarti zat besinya tinggi ya. Yang namanya besi kan berat ya. Jadi dia lebih cepat. Bebas, terserah Kak Dustin dah kalau itu mah. Bener. Iya, terserah. Mulai tidak sabar, Rastu. Sabar. Oke, berarti udah jawab kangkung. Kangkung. Bener. Bang, Kalau ikan tenggelam dia minta tolong nggak? Enggak. Minta tolong sama ikan lain. Kan dia memang harus tenggelam. nah, Aduh, aku tolong Enggak. Memang di sini tugas mereka kreatif ini adalah mencari hal-hal yang bikin kita bingung sebenarnya sama pertanyaannya. Oh iya. Kan emang tenggelam ya, emang ikan kan di air ya. Bego. Ya udah ya, salah tuh. Sapi makannya? Sapi makan rumput, Minumnya? air. Oh. Hasilnya. Sekarang berarti kalau ditanya tuh harus mikir ya. Mikir tapi Makanya cepat. jangan mikir. Ya udah iya cepat. Mikir tapi cepat. Iya, di speed nih. Oke. Kamu pernah lihat alien nggak di film-film atau di gambar visualnya? Nah, Visualnya kan dia botak. ya. Kalau dia Tinggi. Oke. Bener. Kalau dikasih rambut kira-kira gaya potongan rambutnya kayak gimana? Ceplek. Kamu nanya. Kamu nih gitu. suaranya kayak di depan kipas angin ya ngomongnya. Lupa nggak? Kamu ya. Kamu ya. Tapi Gitu-gitu ya. benar. Tin kasih Tin, ini punya lo nih kayaknya. Nih, menurut kamu tangga itu iri gak sama eskalator? Kalau eskalator, wah kok gue nyampe aja. Anjir ini orang lama nih, gitu. Iri gak dia? Dia sebagai tangga iri gak? Wah si eskalator kampret nih. Enggak. Karena
Karena biasanya eskalator kan pas orang-orang kalau naik eskalator kan pada diem kan. Yes. Terus kan ada juga orang yang buru-buru, jadi lewat tangga aja cepet gitu. Oh jadi Dia lari. Nggak iri berarti. Berarti nggak iri kayaknya. Eh. Ya, plus minus masing-masing. Sebenarnya itu cara menjawabnya. Kamu jawab, kamu kasih argumen terserah kamu sendiri. Karena dari tadi kan Dustin juga kalau nanya argumen suka-suka dia kan. Kita nggak harus ngerti, nggak harus sepakat. Oh iya benar. Iya benar. Tapi benar juga Bang. Jadi orang ingat olahraga juga kalau di tangga ya. Nah, nambah lagi nih teorinya. Bener Bang. Kalau di itu lu bener. Nih antara lift dan tangga itu posisinya hal yang tidak enak ada. Hal yang Terkurung di dalam jebakan. Kalau misalnya gini lift itu terjebak. Kalau ini aman dari jebakan. Iya, benar, aku setuju. Dan tadi kan pilihannya lift sama eskalator. Kan? Tangga sama eskalator. Tangga sama eskalator. Sekarang lift sama tangga. Berarti kan, iya kan tadi lift sama tangga dong? Iya, dia bilangnya lift sama iya tangga. Kan? Kamu bilang lift sama tangga. Berarti emang tangga membantu semuanya nggak sih? Kayak kalau misalkan ada kebakaran, kita pasti lewat tangga darurat. Bener. Berarti Di lift kekurung bener kata kamu. Aku Iya. setuju. Kali Tuh. ini aja. Iya. Apa dah sebuah apa sih? Sebuah jebakan ya. Bukan jebakan, emang lu yang skip. Iya, Gak ada ngejebak. Pokoknya terjebak. Ada di mana dia akan kejebak di situ. Iya, karena tadi lu mengganti eskalator dengan lift. Oh, emang eskalator gue ngomongnya. Kan itu tangga. Enggak, ya Iya. kan di situnya bacaannya tangga sama eskalator ya Kak Dasin ya. Wow. Habis itu aku jawab kan. Iya. Habis itu kakak ganti lagi jadi lift sama tangga. Ini pertanyaannya kan yang tangga sama lift. Yang salah bukan pertanyaannya. Kamu yang salah. Eskalator sama Enggak, gue nggak ada pinjenda dua di sini. Ratu lembut loh biasanya. Dia jadi gua. Dia jadi gua. Gue ada pinjenda dua nih. Oh iya tangga. Iri bener. Iya emang tangga. Yang salah tadi eskalator sama liftnya. Makanya. Terus lu tiba-tiba ngeganti jadi Jadi lift. jadi lift. Lu ngomongnya lift. Kok eskalator ya? Ya memang pertanyaannya eskalator. Salah. Kok jadi lift ya? Harusnya gitu. Oh, kok jadi lift ya? Emang ada lift, ada tangga. Enggak, tadi eskalator sama tangga. Serius? Serius. Coba. Tadi emang eskalator sama menurut kamu tangga iri nggak sama eskalator? Nah, iya ya, sorry. Udah minta maaf. Kok bisa ya? Kok bisa? Setahu gue nih soalnya. Wah, anjir lah, salah. Ratu bayangin nih, aku kalau podcast bareng dia, terus kita kan punya grup karaoke Ura-Ura Club. Kita suka manggung luar kota, aku sekamarnya sama dia, bayangin. Aduh. Dan Dasin kan kayak begini, mungkin buat teman-teman yang belum tahu, Dasin tuh kayak gini, ada kamera nggak ada kamera, dia emang kayak gini kan, emang ngobrol sama dia tuh kita perlu ekstra keras. Bayangin. Sehari-hari sama dia. Energi terus ya. Betul banget. Bang Jena makanya ngurangin garam dia supaya nggak tinggi mulu ya bang ya leher lo. Enggak sih, kalau sama lu kayaknya orang darah rendah juga enggak sih kayaknya. Jadi darah tinggi ya. Aduh. Nah bang ini next question and end question ini. End question dan pertanyaan. Hah? End question dan pertanyaan. Bukan Itulah pokoknya. END. Dia udah nggak sabar pak. Dia udah nggak sabar. AND. Kalau AND dan pertanyaan kalau AND pertanyaan akhir. Pertanyaan lah, dijelasin lah sama dia. Berarti last question. Last question, sorry. Ya. Dia Gak apa-apa Kak Dasin, sumpah. ya, dari tadi gue pentahak. Gak apa-apa. Nanya nggak ini? Mau nanya nggak? Kasih Tin. Nih, kalau misalnya bikin SpongeBob dibikin live action versi Indonesia. Udah, Kak Dasin diam aja, aku baca sendiri ya. Aku baca aja sendiri. Siapa? Aku yang baca sendiri aja. Atau aku yang nanya ke Kak Dasin? Jangan dong. Oh Kamu enggak, nanya. masa. Aku nanya sendiri ke diri aku Coba, sendiri ya. biar Ya. kamu Kalau bisa- misalnya film SpongeBob dibikin live action versi Indonesia, Yes. siapa yang cocok jadi pemainnya gitu? Yes, siapa? Nanya ke aku nih. Ini aku yang nanya, aku juga yang jawab. Yes. Oke. Inisiatif nih, oke. Siapa yang jadi pemainnya ya yang cocok? Patrick, siapa? Kalau SpongeBob, kamu. Loh, kok saya? Iya. Ada bodoh-bodohnya gitu Iya, kayaknya. lucu.
Wow. Nggak bodoh dong. Enggak, dia ada teman yang lebih bodoh siapa? Patrick. Patrick. Makanya nanti ada lagi yang jadi Patrick, Nah, yang Patrick yang siapa? Dustin. Oh, teman saya di sini ya Bang Jenda. Enggak, ini Gua tahu dia akan milih gua siapa. Coba. itu yang tukang itu apa sih tukang apa burger? Mr. Krab. Mister. Oh, kan? Oh iya. Iya sih dari gaya ngomongnya sama badan lu sama. Ya, sama ini juga asosiasinya Mr. Krab itu dianggapnya brengsek. Oh, sama ya. Dari tadi kan dia udah bikin gua bakal brengsek soalnya. Aku sih soalnya suka banget orang yang main karakter yang kelihatan gitu loh. Yang muncul banget aku suka banget. Oke. Jadi sering ada di ininya di layarnya gitu. Apa sih namanya, Kak? Apa tuh? Oh, main. Screen time. Oh, screen time-nya Iya yang banyak. panjang. Iya Oke. gitu. Berarti yang Patricknya belum ketemu dong siapa ya? Menurut kamu siapa? Kan kamu SpongeBob, Patricknya siapa? Kalau orang pemerintahan jadi yang cocok jadi Patrick. Tetet. Kan bisa pemerintahannya Naruto. Misalkan Hiruzen. Oh iya. Berarti kalau ini Patricknya siapa ya sini? Wah, lu masa katanya Donald Trump katanya? Lah, enggak. Aku nggak ada nyebut. Kamu yang lah. ngomong. Podcast kita worldwide tuh. Oh iya. Ditonton sampai ke sana loh. Bener ya. Kita simpen Patrick siapa yang akan cocok jadi Patrick untuk di episode selanjutnya. Nah, Iya, bener. Squidward yang Masih dicari lagi, yang tadi kan udah ghostin. Itu pertanyaannya udah cuma 90 Udah, sih, udah. jujur. Oh, Iya. Dicari lagi. Dan ini sangat seru sekali, ini sangat berisi sekali, isinya Enggak ada, enggak ada daging. daging. Iya. Nah, ini buat thumbnail depan isinya sangat keisi sekali, daging Yes. sekali, Iya. dan penuh inspiratif dari si Ratu Aulia. Nah, adakah closing statement dari Bang Jeda dulu? Closing statement dari aku hari ini adalah apapun yang kamu jalanin, dimanapun kamu ditempatkan, lakukan dengan sepenuh hati, terus belajar untuk ngebentuk karaktermu jadi lebih baik dan sebagainya. Wow, oke. Dari Ratu, Dari gue dulu. Oh iya, Oke. iya. Iya. Dihabisin. Ntar baru ke Ratu. nggak harus serius kok. Apapun, misalkan capek nih di sini juga boleh. Boleh, boleh. Yang tadi berarti orang itu perlu orang itu pasti ada step by step, pasti akan tangga dan tangga. Untuk itu capailah tangga sampai kamu tangga tersebut tidak ada hentinya. Karena meningkat terus. Karena kenapa tepuk tangan? Enggak, tapi aku ngerti maksudnya. Iya, aku ngerti. Ya menurut aku guys, buat kalian yang aku pesan dari aku, kalian harus nonton banget karena karena baru di sini aku memberikan ekspresi bingung. Weh, itu gimana tuh? Kayak live reaction ya. Iya. Oke. Kayak iya bingung terus aku dari tadi nih. Nah, daripada bingung-bingung dan linglung, baiknya kita podcast ini sangat penuh kebingungan itu akan menjadi pertanyaan setelahnya. Kayak trailer ini. Iya, seperti keinginan Dustin, dia ingin jokesnya menjadi trailer jokes yang dibahas setelah orang mendengarkannya. Oke. Untuk itu kita dari Dustalk dan terima kasih. Dia nggak lupa, dia nggak lupa. Tapi yang keluar di mulutnya emang itu. Iya, Dustalkdes. Ya, Oke. Dustalkdes dan Dustalkdes. Ada susah ya? Dustalkdes. Kita dari podcast Dustalkdes. Oke. Bisa ada Jeda dan juga Ratu Alias. Terima kasih udah hadir pada hari ini. Terima kasih. Terima kasih Kak Dustin udah Thank you. Sama-sama. Thank you. Kakak juga terima kasih yang Thank sudah you. membantu aku Iya. di kebingungan ini. Akhirnya Minta menjadi- maaf aku kalau ada salah. Aman. Ah. Kita biarkan menjadi pertanyaan-pertanyaan yang akan ada jawabannya setelahnya. Udah di close. Oh, itu Udah di belum, close. masih nyala. See you next watch. Oke. Next.